smyga i mig allt. Það er það sem mér, ég er lítið öðrum í stað. Ég get ekki svara því að ég hef ekki búið alls stað, sko. Ég hef engan áhuga að því að skipta um. Ég hef alltaf haft gaman að ég fara í göngu. Rétti, en þetta náttúrulega oft erfitt. En maður náttúrulega fann að finna fyrir því nú að líða þetta þótti erfitt síðan að tíu ára gamall. Og það hefur aldrei fallið úr. Ég farið nokkur sinnum á þreifar sem að tala í ári. Við vöknum fimm, reynum að koma á stað, 6:30, komin upp á fjall og hittum kollega okkar, aðra gánamenn, 8:00. Þá hefðist við handa með að smala. Það væri örugglega hægt að finna einhverja leiðir og er hægt að gera svona göngur munöðvöldari. Öllum sé nákvæmna saman og hvort það sé hægt að gera þetta auðveldara. Þar sem þetta bara hefð og fólk eða mannkynið bara heldur í hefðir, heldur í yfir höfuð. Mér finnst aldrei sjálfsagt að reyna að nota afréttina. Afréttinu verður aldrei nota þegar við sinna hafa þetta svona því það ekki möguleika að gera það. Það sé mjög jákvægt að leifa hossum að alast upp svona frjálsræði. Ég held að það sé bara mjög hagstætt. Hér er það einhverju leiti sem það býr til persónuleika. Að vera komin upp, það bara, þá ertu bara, ef þú ert einn, þú ert einn í sjálfu. Þetta bara toppurinn á tilverunni fyrir okkur allar sem fara á hverju ári.